A chuirde fáilte mór go dtí srádó de Comhrá le Ola. Seo agrála trí den srá seo mar chuid de thógra LoveleabharGaeilge. Sa srá seo, bé mé mulchainte le meascán na scríbnóirí iontacha litríocht na Gaeilge. Is daoine atá anhimachú sa réimse seo chomá. Ima deanta aniu ná an úrdóir fíorcholasach Proinsias Bhaird. A Proinsias de 1,000 fáilte chuig an Comhrá agus siomh chéadú riomh casa leat chomá, so chud is atá tú. Gur míle mágad. Tá mé gur bre gur mai go dóla agus jazzbúla le tain. Ja, tá ag sugan mór bheith Comhrá leat. Ach gur dús spóir féad leat arálum pí beag hí de chuúlar féil is as oran mórthú I leachtucht hir chulalacha agus arbín tú mar múntar scola go má letra canan. Culis go míad tú daile leis an gáró le tágad tú de héil féin. Well, níl sé ráiachar lig óla is ar an mór Ellen na maithó cháasta gunna ngála ach bhfuil is agad chud is móda a híal bhí me gemacht agus I me chatas a gemacht agus chaim má tamil tarfa bhil le clia agus ina seartfa le canan agus mar sinnda. So tá bre clachtaí le bheith chatas a gemacht cóníam an seo ach a brímar tír mór agus well sin an dóibhil rudaí agus íríonn tú clachta leis. Agus aber le pí beag hí de obair féin hí láthir, tá méid sin a dhéanamh agat. Bhfuil is agad bhí an jean glasal ar siúlann sin mar soldas le bliain nuas agus hí me gur sa mula bhí an dúsa mar scríbneoir thug sé amdú nach raibh dréim leis agus bhí me gobar chuid mhór ilíocht nuair bhí agléonn seo caite an tam seo agléonn seo caite agus bhí me scríb chuid mhór dáanta agus is dóthaí go raibh an jean glasal an sin bhí sé thug sé am agus spáistú bheith machnú agus muoisiúil agus meorú ar rudaí agus mar sinnda. Agus an sin bitir ó bhí an nálagan bhí me gobar uaircéal agus sna láthar tá gobar uaircéal ar níomh chalam tiile agus tásúlagam tá sé scrífa ach tá chuid mhór obair gceistúné a bheith scrífa alla taiginn tú héin was tá chuid mhór ascríb agus agartharacht agus rudí mar sin na déanú agus be sé tamil bag eile so me sé glá ach le chuidú dé Jean na bliana seo beidir an bhéon se hobbín bé sé glá. Agus go leir leat leis siú chumá agus te gom bhín an agrthúirt a gceist leis an scríbnóirt tá se mé féin dír go cosú a scríb go chorthach so te gom sin go dtíoch. No, well, cogarjas leat agus tá sulúm gníon leat. Is rud amháin scéal a chur síos ach agus gomininic bín daoine agus scríbann siad rud agus bín choirí buint leis agus bín se agad ar fápar agus bín tú anna hen sinnéis agus bín tú cosasta na hen ach tá se aontínta táhaach bhfuil agad am a hort don rud agus beidir é agáil fanne coppla seachtain an mí a bart agus sin chatarráige agus bheith gobar agus a gobar agus gur snás agus mar sinnda. Agus tá chuid mhór obair gceist leis agus fiú ag an deirú sin. Ja, sin córa an bhá. Agus mar bhúntar chumá an spragatú na chuid macléin le bheith scríb go chorthach. Nuair is féidirlumm ach dóibhfuil rudaí hens na scalanna inniu óla tá sé deachar Tá sé deachar éis sin na dhéanú go háirithe leis na rangan sinseiricha. Tá rid sin rudaí ddíirithe ar an scrúdú agus ar fointí agus marcanna agus mar sinnda a fháil. Ag level na háirteiste tá sé aontínta deachar bhfuil is agad amach lacu má amach ar leatíh de bheith díú ar obair chrúthaíoch. Leis tá féidirach níos mó leis sin na dhéanú beidir in san tráthóiseach agus beidir san idir bbliain agus mar sinnda agus bí muidir iad a sprágu bhfuil is agad a bheith chrúthaíoch
ach dói bhfuil rudí na má láthair leis an air tá sé cinnal dalí an chrúthaíocht sin bhfuil ama áil leis an chrúthaíocht sin a sprágu sin an bachas mó leis an air teist agus na háhar defriúile tá daoine ága a dúirt faoi agus mar sin. Tá sé dalí an táma leige. Agus mar sin chuir de thum féin ar stad litríocht na Gaeilge de daoine óga go háirithe. Go leis go Ola dé mo thum faoi? Ja, chuir de thum féin hí stad litríocht na Gaeilge mar sin go háirithe de daoine óga. Well, tá go bhór leorthaí aontainn tamhaid. Ní teachta má fan daoine óga was a tá leorthaí anna húsa fan sin agus tá leorthaí scríofa Alan Titley agus rudí mar sin agus Anthony Gallagher agus daoine mar sin agus tá leorthaí anna bhaid an sin fáinne daoine óga agus scríofa ar ábhar agus topicí a mé dúla daoine óga an tú. So bhfuil is a bit tá ábhar But while had a goni níos mó bheith an, tas an bhfuil cuid na cólacht dí fáilte harachta tá sé de chuirla hití was it Astrahan leorthaí Béarla tá sé de chur na Astrahan sin má tá dearm ananta mar na hanim na leis Donald Dana agus I mean, the Masmach like in the Schneemaltus Mutuaru, ach the Harry Potter, Corusha, and Mark couple of the hand faster. I guess Tashin Moy, Tain Jackrat, Ekim reached, well, as it because one Misha Trialas, Kojakushan, and Usage Moranga, Hain, actually, Roda Hogma Fajara, no, Kuro, maybe which genu, aber Schlochtoma has Harry Potter and Eric. Well, the question on the wall is a little Merle. Agus chatasta agus bhfuil an céidir scéal le teach go Merle agus beidir na ró se cinneal chuirle fiálam na Gaeilge ná le sé teanga an dóise. So tá sé táhacht a beidir an dá rud a bheith an na haiste han ach fásta tá sé ionta táhacht a sílim go mé was it ábhar nua a bhí scríofa Gaeilge an chéad le riú go mar sin ar fáil fásta óla. Agus was it Tasha Wadney Sarna Maravisha, Tafios Morin after Hursi, Ach Jeterotivenis Faragonius. Agus a rash quick the scream nor fein. Could this Gadir compared to 2/ and scream nor Curtis Spragu? Yeah, well, Stoihe Ola Vidulog Magonians and Scaliacht. Ní germ scríbneach na scéliacht agus bhí an táhairm nuair a bhí misig fása níos nuair a bhí mise ág an bheirt ahar mhór a bhí agam sin ahar má ahra héin agus ahar má wahra scéalithe ionta maithe bhí anta agus tá cimne domsa me go le lías an leiche agus bó granja Varchak which again scale to do agus kinel shan scale to vi aku hen vi dog agus vi dúlagum an sinnagoni na scélia sto go sin a hasi sé scale to agus nigé go ma beidir ní sinnne a hasí ma smuintú skrifnecht agus rudi haar si skrifnecht. Agus an dóir hasí se in ire bhí me se a torch féin MA meistre sa Gaeilge agus ma staidir an villages bailile an villages as war an seo agus bhí an trachta scrífa agus lehain casú peidir go snodí arm fáilte thóir leor le cosce agus casúhar mé club Comhrá mana ha clia hí stairin sin agus bhí me just choris agus jins má dágurró an bailile an seo jantagam agus tíir seo mé a chud hiige go gur sé maithé mar leor agus sin a rud a runma agus dáil sí se an leor sin níró sé gceiste go riú go mó leor an ag déirú obre vile gennne ook heen dan weistere
a chuirsis na mar leora agus sin thug sin spragu milse na dúsa bhí díal maithe agus thug sé spragu ionta dú agus an sin a sin a hasisi mas muinte beidir well beidir go jolinn chud na scéalte seátagum a bhí agam a chur feipur agus it áilsiú. So sin an dáir hasisi me se. Well sin anscéil sin an inspirad your pod comá agus aber look mar sin céir an difriocht a dó lása idir scéalaíocht agus scríbhneoireacht. Sin ceisteachar. Well tá ceangail idir an bheirt go cinnte an difriocht atá athrú. Well is dóithe go dtí le duine bhí scéile inse. Sílim se go bhfuil scéalta cinneal scéalta go scéala tá si mar cinneal rudí tá bonúsach in sílan duine. En sin moet scéalte dar go poisttí. Is ballach iad scéalte a bhí nó gin le míú a ail an tíal gomininic. Smaintí tá surfa bommate le scéalte sin muid do foisttí. Na scéalte tradiisiúnta sin Goldilocks agus Machtír a Grana agus was it Snow White agus na rudí sin. Bhí ceachtainna anna tábhachtacha bhí ceachtainna tábhachtacha ins na scéalte sin ar fad. Agus jins ma dinne scéalte mar bhealach le míú a chóirt do foisttí ar an tíal in a róisiad, le míú a chóirt ar chaidirh, le míú a chóirt ar chontartí an síl. Mar sin tá scéalte tá siad bonúsach sílam in eispiration chinna déine. Miltna táhachtach an dói a gurmuid aithne ar a chéile is fríd scéalta iad. An dói a nneanamid chuirsís ar in héin is scéaléisisin. So ein si muid scéalt an tamar fad tá sé bonúsach an duine ach is scríbhneoireacht. Tá anna nealta scéile insin. Níl a hanna nealta beidir scéile scríú. Nuair a hagann sé go dtí an scríbhneoireacht tá tú caint faoi technic agus tá tú caint faoi skill omlan difriúil. Scríbhneoireacht sin dói eile le scéile insin a bhacail agus tá technicí agus rubricí le fiolalam insin. Sin an tíú check no heag lomsa scéile inse ditse heag lása scéile inse dústa agus tá sin tá sin nádar a dúin ach tá obair agus technicí agus skillne ar leith ag buint leis an scríbhneoireacht. Dogann sé sin in bhíú dit seo and you want in heel is beetje door leergas aan hebben er van Christy should make sweet of yeah kindje agus mar sin o heb literally op na gwelge on sin an dole go nísmo beim scaleocht mar galer belgisch agus mar sin de wie kindje wie agus ma oorkantase na huurscéalige agus na scéalige bhí an dús ré litríocht na Gaeilge is kindse go tchannachar miltena mór eigen villages agus an go tchannachar eintínta mórige sin ar a go scríbhneoireacht a héin agus mar sin de go bonusach lehidí well lehidí sémas o Giliana agus few scríbhneoirí an Blascage agus mar sin de bhí sin na scríú what is it as a tubar as a danig siad agus na scéalta ag bhí háart sílim se gur áthríise sin in amachtáma ó na 1960 ra beidir i ggur tí muiti fa hen
agus naróisiid ag brachnarid an villages agus an tubar dúchas a bhí acu, a go sin na gur cumá beidir an Órap agus an Dón agus America agus go chumach an bhád níos mó chat an scríbhní a chhlaachte an dámsin. So hí an villages intí a táhat ag an táise, nalas gom so cé go táhat agus a teise san amtá lethar, cinse tá se an go fáil agus tá chunscrí agus bíse ag bud úsage as an villages agus an tradiisiún ach beidir nachhfuil se go táhat agus a bhí se beidir 8 ná 100 bliain a han beidir. Agus de leabhar fatwa tá sé an spéisiúil, céim fá gur fiochtú an teideal sin agus idirstún pí beag fao na téimi bhuiil leis go cultúrtha de. Piece of spree vi a gist le fatwa an rire agus gom cadas a hannig sin na rire an leor fatwa vi me saoú do rudi aféisiige agus is moile wes muú kedal rudi avé agus choir tagan rudi is jamach legin agus germ crinchid mé gaire agus Hielma beidir was het kefni gom se naamchen nu a hasi sin a jamach legin an skeel van Loorsen. Am vi an nu vi kujwoor triblogy le Islami an toshkehe wat is dat vi an Tomsi Charlie Hebdo in Paris agus vi kujwoor vi sé an nucht gominnig vi rudnet vi ansi in London dreihed Westminster agus vi komme scale just tumult and chin go sha goni and some nucht and chin. And there's noi nu ekin to scale tri Lindsay and Earher. Agus ni ekin Virginia and Tomsi at American on Ratten no Quebec Chirella a genuine in Iraq no and some Palestine no Quebec and Natch that kinil Jarku the cool agent or be and Shaw and St. Jesker and some earhurn agus vi ma kin sweet shin vi goni and some nucht and chin chin vi must switch on hen vi ma kin geri magui and kinlan see agus not koermak van de rudi chairman nie magu fin on see but kidlik magu fin jarku you know mayanter on see in London tashe ervallig egen mile urnies massen on tonsi kierna yanter in Cairo. I mean, you know, for a major care the boys in Cairo, no Afghanistan, as I am boys in America, no in London, no Brussels, no Quebec and H. I guess Beiger dói vi dom de willing lelichen no Friesian Gran agus Friesian Magu agus howli me hen Beiger go dan je de LoveleabharGaeilge Ellen Weesenarige agus gur skrif se rudnet va Mohammed agus sin gur hannig sluamór die géri fatwa choréir agus é wa. So sta gur kinnel Amaji Magu vi gest leichen faste. Tá sé sin ancuach go méid táúrán sin agus cínte na téimi winine leis tá si kidál an spóide nach ra tú croga sin a scríb an dóla. Agus nóhe negum, but beidir go joku le daon se an leor vi skrif agam a hógal an balla kontroltear fad agus beidir gemen de geri onsie in de warse mar gur skri me le leor sin an puntje
bunin sé le sir se bidger bunin sé le kin an amadí a win le daine atá géirí smacht a eil ar smuintí híní eile. Yes. Mi could war ruddy Gottfried mention an Tomsham. Agus nachhol ans him agus féin it taimi cur. Gwydyn quid fad y lair le cur. Nacha. Well, just sha finding any boss, agus being co-heligna, agus bossna, agus wat die martian, tardy and shishin kinche. Ach, die hinum gershin er dus tawelty, bidger, was a bidger gwel car mar chudge den scale, ach, in de rere is bidger nach eisiau er dus tawelty. Bidger ruddy yelle in de chemi, bidger a taigesht. Nís táhachtí mar hapla scrí mai leoran sin rún an bhhain sin á déimléana hanna mar sin. Agus fain chuid bhórdíní buas sin sin ach ceoltarí seannós a bhí an agus bhí dúnmhara fóragal háart ag marú ceoltarí seannós. Ach ní héad na básna na rudí is táhachtí an sin. Vi rudi ela vi nís tábhachtí vi kil chairman o punch vi me gili anu vi nís tábhachtí na sin agus rud kier na budget leis an leor fatwa agus an rud kier na le taringerecht faste vi dinie fáil wasin sin ach ní ron scéal faoi na buí he sin vi se fa rudi elle digin to mar yeah. Agus beidir nóta ní starfií aberlum fi na leir tatu le fi láir kann tatu cur sim san I láir. Na rudi tá leo fi láhar. Well fi láhar tá bí na gcónaí cinneal bundle ba gogum le tíomh na leapaí agus bhín couple leor a leo agam ag an amhain. Sna ma láhar tá leo leorí scríbneoir an Adal Andrea Andrea Calabri tá sem controlis na leorí scrífa fan Blachter an Montalbano agus tá bod an soltas na leorí sin tá leo John Banvels na ma láhar Lord of Hajileo. Tamanye LoveleabharGaeilge chríg nu in sin na garage sin Lordi 18 samú go job rún na seach gaslan in sin scéalte on trasalhain gar scéalte win leis an trasalhain agus mar sinnda. Is mailum le tríocht na leorthaí a scrífeag Donald Murray scríbneoir ó Alban. Agus tá leorní leis a táisiúgan go fála tá sé réile táisiúcht a go man sin fa Ellen Lewis agus in Alban. So yeah, one saltastu. Agus tá anrá vint le de chuid scéalaachtas de scríbneoir bhuaigh tú an gradúm the Irish Book Post Awards Pamela hin. An dólaat gohfuil tú cinná cáil letter cadil agus I de chuidiver school agus nachran mar sin go is a dialogue le gáró. Ní hílam gohfuil ní celebrity me go follow. No, vi sínta jazz was a dúsna, tá sínta jazz dúsna mar sin ail agus ahantas mar sin ail. Ach in vira was a good ní annan tú sonan ahantas agus ma te tú dhéanú sonan ahantas tú an balla contra charfad. Is jazz nar a Harlandse ach caihí se was a Keralor jeg skrifa agamsa agus carcolor vi kinna wenach go wan dúswór ach vi me sé go rudi elle agus gal bali elle awad revision. Jazz na rain tú tatas, but ní sin
an fa an jannen toe agus hegama relat gekindje nach Norken muncher ar an or Adamsa mar leach no mar celebrity na rud bienne heimse strategy an pub ke me mo Johnny Hennig annach. Well the Proinsias gan go galat agus gohordige sarisha an ra fád hat win sé alias be chora latiniu agus le bule lat agus ha mé an week as ocht gur haddig tú Comhrá le Ola gniu. Gur we ke mé meiget alle vi sé jazz bule lat agus cho vegum lat. Geniedi lat. Sile choorde de lei nieuw gur míle magi is ocht bellum Comhrá le Ola.